Tere taas, oleme oma meediavaatusega jõudnud juba sujuvalt valimistele aina lähemale. Oleme oktoobrikuus ja vaatame tagasi septembrisse. Mida me seal näeme? Sven, sul on seal mul on arvuti, mina ei näe praegu midagi, ma olen valimistest pimestatud, on täiesti nagu vaimustuses. Täna sellel päeval, kus me neid saadet teeme, nädal on jäänud veel valimisteni. Ja tuli väga veetlev uudis, raadiouudis, et 12 000 inimest on esimese paari tunniga käinud ja andnud juba oma e-hääle. Et see oli nagu puuga pähe. Et ma ei tea, kuidas sa kommenteerid, aga minu meelest see on, see on ikka hirmus. Meie muidugi oleme seda meelt, et valimised ei ole läbipaistvad ja seal on võimalik igas kuldvõtmetega trikke teha, nii et selle kohtagi on meil uutes uudistes lugu. Ja mitte mingil jõul ei tasu usaldada seda ja ikkagi soovitame paberhäälega. Valige paberil üle. Paberhääl tühistab selle e-hääle, paber jääb nagu viimasena ja siis nad ei saa susseda. Võib-olla ongi hea. Anna alguses e-hääl, las mõtlevad, nüüd me saame selle e-häälega teha, mida me tahame. Viimasel päeval plaksti paned paberi kasti ja nad on lõhkise küna ees. Võib-olla see on mõistlik. See on hea mõte, teeme neile pika nina. Ja, tünni, korraliku tünni. Et ikka hea pühapäeval pidulikult ja siis selles suhtes küll, et meil on ikka väga nagu usuvad seda e-valimisi, aga meie Eestist ei ole ju enam midagi alles jäänud, kuidas siis e-valimistest saab midagi alles olla. No mitte ainult Eestist, vaid Eestiga on üldse asjad kurvad, et väga piinlik uudis tuli ju Kaitseministeeriumist eelmisel kuul, kus siis Riigikontroll tahtis näha pabereid, kus raha on, mis asjad olete ostnud miljardite eest, aga esitati Riigikontrollile 2 paberit, 2 lepingut, öeldi, et teist samasugused. Mis vahet on, meil on sellised lepingud ja siis on sellised lepingud, tahad näha, kui ei taha, leita neid 2 ka. Vaadati ja leiti, et küll 700 miljonit on puudu. Tähendab, võib-olla on üle, pabereid ei ole, laos midagi ei ole, vähemalt pabereid ei ole selle kohta. Aga ladu on tühi, katet ei ole. Jah, et kuskil on, võib-olla on varastatud, võib-olla ei ole varastatud, võib-olla on laenatud, võib-olla on lihtsalt võetud ja tuuakse kunagi tagasi, aga ei saa aru, mis toimub, et Riigikontroll midagi aru ei saa. Riigikontroll tõi väga veetlevaid näiteid, ma veidi tsiteeriksin ERR-i. Näiteks tuvastas Riigikontroll auditi käigus põhjendamatuid ettemakseid. Nii tasus RKIK. Ärge küsige, mis see on. 24. aasta märtsis tarnijale ekslikult umbes 79,1 miljonit. Väike viga tuli maksime suvatüüpidele 79 miljonit. Läks nii. Aga ma jätkan siis selle tsitaadiga. Ning sama aasta juulis maksti viga jätkus. Tehti teine viga, tehti otsa veel 8,7 miljonit. Aga tarnija oli suurepärane inimene ja maksis osa raha tagasi. Ja nad kõik 47,8 miljonit saadi tagasi. Aga 40 jäi kuskile jäi üles ja jäi siis öeldi, et see on ettemaks. See on järgmise vea ettemaks, et kui keegi tahab jälle teha vea, et siis on juba natukene ettemakstud ja pea nii palju pingutama. Harjutavad sisse vigadega. Aga selle peale muidugi keegi tagasi astud, keegi vastutust enda peale ei võtnud. Ei, kõik ütles, et hästi on, et on nagu raamatupidamislikult nagu midagi on imelik seal, aga muidu on kõik hästi. Nii toone meil ei ole ja tanke ka. Et selles mõttes nüüd tead see, kes kedagi kuskile valitakse või ei valita või elektriliselt või mitte, kui ikkagi, minul on meelde jäänud see 707 miljonit, mis siis oli nagu selline kahtlane, võib-olla keegi ei tea, aga pabereid näinud ei ole, võib-olla seal on miljardid kadunud. Kes seda teab, aga ega see ei ole ju mingi summa, aga see on kõigest raha. Ega meil ju lastele, haigetele, kellelegi jätku ja võtutele. Mina kujutangi ette, et näiteks kui Vene luure üritab aru saada, mis relvi on Eestis ostetud, eks ole, ostavad need paberid, need 2 paberid, mis neil on, mõlemad ostetakse ära, viiakse kuskile Kremli taha mingisse analüüsikuuri, kutsutakse suurte ajudega need analüütikud kohale vaatavad, sa poiss. Sellist jama pole, need on küll väga kavalad. See on väga hea taktika, see on ilmselt on ikkagi venelaste või meie vaenlaste petmiseks, et kes iganes siis on.
et natuke anitada, natukene hajutada ja me näitame hoopis sellised ja nad ei tea mitte midagi, palju meil on raha, mida on ostetud. Nad on täiesti segaduses, nende võitlusvõime kaob momentaanselt. Nad ei oska vallutada. Nad ei tea, kus otsast tulla. Mis vastu tuleb, ei oska öelda. Jumal teab, mis sealt tuleb. Paberid. Et ma kujutan ette, et seal võib-olla ikkagi suurem osa neid analüütikuid on praegu hullumajas kinnises osakonnas, söövad tablette, üritavad rahuneda, sellist pulli pole enne näinud. Et see ei olegi riigi kontrolli jaoks tehtud, see raamatupidamine, saag aru, et see on mõttega tehtud, see on oma strateegiline. Meie sõjalisi saladusi siin. Et see on selline, kuidas see on stratkom, see on tuumastratkom, et see võtab luuni välja. Et selles mõttes nagu alguses tundus nagu kahtlane uudis. Ja ma hakkasin ka mõtlema, et ikkagi ilma asjata hakkasime nõudma siin vastutajaid. Mis raha, me ei taha midagi teada, kõik on... Meil ei ole vaja teada. Suva, 700 milli ees või taga. Võib-olla ostsid tuumapommi selle, ei teame. Aga on veel seal selle koha pealt? Jah, meil on teine julgeoleku oht on Karmen Joller. Alla ilmuta lapsi. Karmen Jollerit umbusaldati, minust oli see väga veetlev juhtum. Et mis siis juhtus, eks ole, et on üks Jolleri nimeline minister, ka arsti taustaga, eks ole. Staar perearst, aga ta on selline, kuidas öelda, reljeefse väljendusega. Et kui ta suu lahti teeb, siis ta ikka nagu sepavasaraga ikka lömastab oma vastased. Et selles mõttes ta on väga, väga konkreetne, väga tõhus. Ja kelle ta siis nüüd ette võttis? Vaata, ega siis, kui sa oled minister ja staar perearst ja Joller, siis sa ei hakka ju meiega sugustega siin nagu arveid klaarima. Ei ole vääriline vastane. Tema võttis ette Ameerika valitsuse kõige populaarsema, ministri, põhimõtteliselt meie mõttes ministri, ühe Kennedy nimelise tüübi, kellele ta siis õpetas häid kombeid igas asendis ja ikka see tegi maatasa. Eks ta oli, sõnastust ei mäleta isegi viitsi. See võttis tuurile. Jah, sellised, ühesõnaga seletas, et see tüüp ei tea teadusest ega asjast midagi ja küsimus oli selles, et Eestis siis oli plaan teha konverents. Konverents tehti, aga algus oli plaan teha ta siin Riigikogu konverentsi keskuses. Ja siis ega keegi ei teinud sellest väljagi, et tehakse mingi konverents, lasta siis olla inimõigused ja tervis, keda huvitab. Rahvusvaheline tühi asi, sellist on ennegi nähtud, eks ta välja, et seal on see kuulus Kennedy. Ja võt siis läks kiunumiseks ja ulumiseks. Kes seal avaldusi kõik tegid? Arstid ja mingid manatargad või kes seal kõik panid käe alla, kõik olid vastu. Siit Riigikogust ja taheti ära keelata. Taheti keelata, ei saa mingit konverentsi siia. Mingi Kennedy tuleb siia. Ja ta on jube piinlik pärast see Riigikokku tullagi. Kennedy on istunud siin, tähendab ta oleks ise kohale tulnud, ta oleks läbi interneti, 10 minutit oleks teinud internetiga sellist nagu avakõnet. Aga see siiski kogu selle Jolleri vastu töötamise peale jäi ära. Mõned nägid sellest siis sellist väga olulist ja suurt liitlassuhete kahjustamist, teised nägid seal lollust ja kolmandat kurjust. Aga nii läkski, et seda ei tehtudki, seda konverentsi siis Riigikogu selles konverentsisaalis ta tehti. Kuna seal olid julged omanikud, kes ütlesid, me Jollerit ei karda, meie pärast tulgu siia Kennedy või 2, meil on siin igasuguseid oleme näinud, meie oleme siin kõike näinud. Seal pole ainult staarperearsid, seal on ka popstaarid. Et seal ei nagu seda, sellist nõrkust ei ole, et väga tore koht ja tehti ära see asi, aga siiski ilma Kennedyt, et kuidagi juhtus midagi, et hiljem sai see Joller isegi seal Kennedyga kuskil kogemata kokku ka, aga ma ei usu, et võib-olla ta ei tundnud äragi teda. Võib-olla Joller ei tundnud Kennedyt tõesti ära. Istus ta kõrval, aga tahas, kes see vana mees on siin? Imelik räägib. Räägib inglise keeles võib-olla ka. Aru ei saa. Ühesõnaga selline asi oli Jolleriga, kõik see viis siis ministri umbusaldamiseni. Et kuidas siis nii, eks sõnavabadus ja kuulus liitlane ja üldse Ameerika kõige siuke populaarsem poliitika, aga näed, Eestis ei ole nii populaarne. Omal maal võid olla kuulus prohvet, aga siin oled sa. Aga me oleme ikkagi nii võimas riik siin Venemaa kõrval, et ega meie võime ikka ameeriklastega plõksida küll, mis meil selle vastu saab olla. Meil on nii kavalalt tehtud see riigikaitse asi, eks ole. See on nii peenelt tehtud, et siin ei ole
mingit varianti, et keegi nagu küüned taha saaks. Sealt tuleb ka see Jollerite selline, võiks öelda jultumus. Lihtsalt riik on nii kõva. No riik on nii kõva, enesekindlus on laes, et mis siin on, mingi Ameerika minister on mis siis. Aga nüüd, et Ameerika väärikust päästa, Kennedy nagu sai siin, ütleme korralikult nagu villapini, nagu ütlevad lõunaosa riiklased, aga tegelikult Ameerikas on nagu kõvemaid tüüpe veel, et isegi Eesti ei jõua neid kõiki seljatada. Ja üks selline tüüp on Elon Musk, selline rikas, kes ostis kunagi, ma ei tea, mis ta teeb, rakette ja elektriautosid, selline ettevõtlik inseneri mõõtu mees, aga ei salli kommuniste üldse. Ja sellepärast, et räägitakse, et tal oli kunagi poeg, aga siis tehti mingisugune ajuväänamis menetlus ja poeg otsustas hakata tütreks ja ta vihastas selle peale kangesti. Ja see mitte ainult ei vihastanud, vaid ka võttis tarvitusele abinõud. Ja üks abinõu oli selline, et ta kuskilt siis, ma ei tea, kas ta ise seda vaatas või nägi, et Netflix on teinud mingi multifilmi. Ja multifilm siis selline tark, Dead End on siis selle multifilmi nimi ja ala pealkiri Paranoid Park. See Paranoid kõlab nagu mingi rock'n'rolli klassika, aga vaat ei olnud rock'n'rolli klassika, see oli hoopis üks teine asi. Nagu Black Sabbath. Aga Black oli küll, aga Sabbath ei olnud. Või vastupidi, Sabbath oli küll, aga vaat ei olnud nii must nagu peaks olema. Ühesõnaga siis tegeles mingisuguse transseksualismi edendamisega see multifilm, oli seal mingi transtegelane. Ja selle peale Musk ütles, et nii, lõpetame selle pulli ära. Mina tean, kui halb see on, kui lastele niimoodi tehakse, et ei ole vaja, ei ole tarvis niimoodi käituda ja kutsus üles siis inimesi oma selles X-i postituses Netflixi seda oma tellimust katkestama. Katkestame tellimus ära, seda jama enam ei vaata. Mis arvad, mis juhtus? Hakati veel rohkem vaatama. Ei, hakkasidki katkestama. Ja ei tea, kui palju neid katkestajaid seal oli, see statistika, Netflix ei anna neid numbreid nagu välja. Aga juhtus see paha asi, et ikkagi aktsia hind kukkus vähemasti firmal. Ühe postituse peale kukkus 4,4%. Ja see on ikkagi, ma ei tea, 10 miljardit vist, kui mulle, ma lugesin seda, päris uhke nagu laks. Me saame ju jälle Kaitseministeeriumi välja kirjutada need arved. Et selles mõttes, võt nüüd, Joller, vaata, mis sa teed, mis sa selle Muskiga nüüd teed, et see on seal ikka päris tõhus inimene, et ühe postitusega võetakse suure firma nagu, palju postitusi on vaja, me võime arvutada, et nulli viia aktsia hind, eks ole, ütleme 30 ei lähe, kui ta viitsiks veel 29 postitust teha ja tõmbaks aga muudku allapoole. Et see näitab et kui on ikka mõjuvõimas inimene, siis ka sellised suured ja vastutustundetud firmad saavad valu tunda ikkagi oma egu. Tuleb normaalseid multifilme nagu, kus ei ole mingi... Siiludus, lapsepõlvest meile näidati, või Suur tõll. See oli hirmsambis, me ei oleme selle peal kasvanud ja meid juba ei hirmuta mitte millega. Aga ei, ütleme see, ega kõige hirmsam multikas oli ikka see 7 pöialpoissi, vaata seal ikka ahistasid naisterahvast 7 kesi, see Netflix seda vist ka läbi ei laseks. Ega vist. Aga mõne aja pärast, sest kõik on, progress läheb nagu samm-sammult edasi. Ja kuna Eestist häid uudiseid ikkagi nagu napilt ja halvad uudised ka sellised kesise võitlus, lähme Ameerikaga edasi, sest me oleme ikkagi oleme liitlaste poolt, nii, teie tekke mis tahate. Ja liitlane kandis veelgi raskemaid kaotusi kui Kennedy siin Toompeal, tõesti imelikul kombel, mida aeg edasi, seda imelikumaks need nagu mõrva ja surmateated lähevad. Charlie Kirk oli selline tore, kuidas öelda siis, Trumpi pooldaja poliitik, kristlane, kes üritas millegi pärast rääkida kommunistidega, käis mööda ülikoole, neid campusi seal, pidas nendel kõnesid, ütles, et teate, 2 sugu on, 2 sugu, saate aru. Nii on. Kommunistid ei uskunud? Ei uskunud, mingi kirikusse. Mingi kirikusse, mis te vahite siin. Ja ta siis näkis nagu lastega lihtsalt juttu, üritas dialoogi seal ja mõrvati. Vähemalt nii see nagu praegu näib. Et selline kohutav lugu. Aga ütleme, et asi iseendast niigi halb inimene tapeti ära.
ja noh, ta ei olnud, noh, temast küll nüüd kommunistid on üritavad jätta muljet, kui oleks olnud mingisugune rassist ja vihkaja ja mis sealt tuli. Kommentaarid, et ta ise on süüdi. Seda tuli ka meie meediast, Delfist. Kui sa oled süüdi, laseme see maha. Ja no kui sa mingit räägid kahe soo juttu ja soovitad kirikusse minna inimene. Sure koer, kurat. Ja uskumata, aga need Eesti lood nagu muutusid. Et Ameerikas hakati selle peale ikkagi nagu vastu protesteerima, siin osa seal lausa ju lõid tantsu ja mis nad seal kõik tegid ülevoolavalt välja. Rõõmuparaadid. Õnnepursk, et nüüd keegi tapeti ära, siis kommunistid olid nii, tõesti võigas värk. Et siis meie kommunistid ka võtsid natuke vaiksemaks ja ka on siin üks kirjanik Konnussaare lugu. Tema on veel selle poolest silmapaistev kirjanik, et keegi teda eriti ei tea. Aga ta on olnud selle Kroonu eetikakontori. Vaata ülikoolis on üks mingi eetikakeskus. Vaat selle keskuse PR isik. Ühesõnaga ta on nii kõva eetika taustaga, et kirjutas sellise loo, mis tuli ka pealkiri ära muuta. Veel eetilisemaks teha, veel eetilisemaks tuli teha. Et eks me näe, mis sellest kõigest saab. Aga Ameerikas on muidugi nagu pahad asjad, et igasugused lahmendavad organisatsioonid, üks Antifa nimeline, siuke antifassistide, siuke segane grupeeringute, siuke laiali varguv anarhiline organisatsioon, et see, mina saan aru, et see kuulutati terroristideks ja hakatakse taga ajama ka neid rahastajad, Sorosed ja muud sellised mingid rikkurid, kes siis neid tänavapätte nagu rahastavad ja koolitavad, et sealt Soros on üks nendest. Ühesõnaga provotseerida siis selliseid vägivalda sallijate salkasid, kes tulevad siis. Just, et nüüd kui selline üks siuke sallivustegu ikkagi viis nagu poliitilise mõrvani, et siis seal üritatakse nüüd kontrolli alla saada neid kõikvõimalikke rahastajaid ja laamendajaid, et selles mõttes nagu väga viisakas, et paistab mõistlik. Me näeme ju siin Eestis ka ju selliseid arenguid, kus tegelikult ka näiteks EKRE valimisplakatid soditakse, pannakse sinna ekstra roppusi peale ja plaksutatakse käsi, et meil Pärnas nad ei ole julgenud. Ei ole julgenud, see luba ja seal Lõuna-Eestis on mingid kahtlased tüübid rohkem vist. Meil muidugi laamendati küll seal plakatid, aga minu meelest need olid vist olid liberaalide plakatid. Aga me panime hiljem ka plakatid välja, et võib-olla ei ole jõudnud. Tegid ise enda plakatid. Et keegi plakatile tähelepanu ei pööra, et siis joonistad seal vuntsid. Midagi tehti. Aga ega see ei tähenda, et maailmas ja Ameerikas ei oleks ka nagu muid uudiseid, et on küll, et Kennedy läheb halvasti ja köök tapetakse ära ja multifilmitööstorid on kuidagi nagu perverssuse lainel, aga on ka täiesti normaalseid asju, millega me võime siis selle tänase küllaltki ammendava välisuudiste ploki lõpetada, on Donald Trumpi kõne ÜROs. Mäletad, mis kõne see oli? Sa tuletan vaatajatele ka meelde. Mina tuletan meelde, ma võin isegi ette lugeda mõned kohad, muidu te ei usu arvata, et ma mõtlen välja siin, et nii ei saa olla ÜROs ja nii ja Ja siis ta pöördus Euroopa riikide poole. President Trump ütles nii: te hävitate oma riike, neid purustatakse. Euroopa on silmitsi väga tõsiste probleemidega. Euroopa riike ründab nii suur ebaseaduslike sisserändajate armee, millist pole varem nähtud. Aeg on teha lõpp avatud piiride läbi kukkunud eksperimendile. Nüüd on sulgudes, kuid seda ei tehta. Kui seda ei tehta, ootab teie riike ees põrgu. Kaunis mõistlik jutt ja meie poliitikute suust, ütleme Euroopa poliitikute suust üldjuhul seda ei kosta. Kui on, siis neid, keda öeldakse, on natsid ja putinistid, kes julgevad sellist asja rääkida. Aga näed, siin meie liitlane paneb, nii et luu paistab ja asi läheb edasi. Kui te ei peata inimesi, keda te mitte kunagi pole näinud, kellega pole teil mitte midagi ühist, siis teie riik ebaõnnestub. Mina olen Ameerika Ühendriikide president. Mina ei ole, Trump ütles, nii tema on. Kuid ma olen Euroopa pärast mures. Ma armastan Euroopat. Ma armastan Euroopa inimesi ja vihkan seda, kui ma näen, kuidas seda laastab energia sisseränne ja energia alda siis mõtleb seda rohelist asja. See kahesabaline koletis hävitab kõik, mis talle teele ette jääb. Sellele ei tohi lasta kauem kesta. Et väga tore, see meenutab juba Vance'i kõnet usu ja sõnavabadusest. Et president ise on ka eurooplastele päris toredaid nagu sõnu peale lugenud. Just sakslaste näod olid seal. Eurooplased ju ei kuule seda.
või oli, pani mõtlema? No olid seal siukse krimpsusnägudega sakslasi näidati küll seda kuulamas, aga neil väga lõbus ei olnud, aga eks nad ise on seda teinud ja praegu on veel rahul, mulle tundub, sest väga... See meenutas nagu seda Savisaare üleskutset, Toompead rünnatakse korda. No Savisaareks pead ütlema, et ma ründan Toompead, kordan, ma ründan Toompead, sest eurooplased ründavad ennast ise nende asjadega, mida nad seal teevad. Ma ise tulin endale peale. Et nii see käib. Aga ega nad õppust ei võta või midagi on hakanud ikka liigutama. No seal ju need siuksed, ütleme, nagu iseseisvusmeelsed ja konservatiivsemad ja rahvuslikumad parteid ikkagi edenevad. Praegu ju Tšehhi valimised läksid vist päris hästi seal jälle läks nagu no ei ütle, et ta nüüd siuke nii kõige konservatiivsem on, aga ikka rahvuslikum on see nende uus, kes nad seal iganes valisid. Unnides halkasid paatidega väga enam niimoodi massiliselt ka, ei võeta niimoodi kaldal vastu rõõmuisetega, et kuhu sa need unnid ikka lõpuks paned? Ja ka nad ju käituvad halvasti, oleks, et nad läks ilusti tööle ja maksaks pensioni nii nagu plaanis oli, aga asjad ei lähe niimoodi ja paljud asjad ei lähe nii nagu plaanitsetakse, et mõeldi hästi välja, et siis meil mõeldi üks raudtee välja, et teeks raudtee, paneks Tallinna poolt minema, paneks kohe otse Berliini ja siis ooperisse. No nüüd tuleb välja, et jääb siia Eestisse. Jääb Eestisse. Sa oled sealt kandis, ega ta ei olnud isegi mitte Iklas, vaid see oli veel väiksem küla või? Alguses öeldi, et ta on Häädemeeste raudtee, aga siis ma küsisin tehisintellektilt, tehisintellekt ütles, et see on Aeruküla. Aeruküla. Aga ma olen kuulnud veel ühte teist. Mitu suitsu seal Aerukülas on? Seal on mitu suitsu ikka on, muidu ei oleks küla ühe suitsuga. Ühe jutiga külla minna. Aga pidi olema ilus mere ääres ja ma piinasin tehisintellekti, et ta siis räägiks, mis seal on. Ta ütles, et seal on mets umbes. Mets on see, see võetakse maha? No aga praegu võetakse maha jah, selle raudtee jaoks, aga see, mis järgi jääb. No meri on lähedal, ega merd maha ei võta, sinna võibolla pannakse tuulikud. Aga mõtle, siis sa sõidad sinna, päris Iklasse ei saa. Ja siis Iklasse peab edasi, rahvid tulevad vastu Läti poole pealt. No võibolla saab seal tõuksi lähenata. Kuidagi siis paned siis Iklasse edasi sealt kuidagi. Kunagi oli laul, et metsaseenele üks läks Volgaga, üks läks selle rattaga. Nüüd saab sinna metsa siis minna rongiga, et mina lähen rongiga. No pannakse ega mitu miljardit talle, mõtle saad Ikla taha metsa minna. No metsa ka enam eriti ei ole, aga midagi on. Aga see Berliini ooper, mis siis temast saab? No aga... Tuleb siis kutsuda Iklasse. Külalisetenduse. Rong ei tule sealt. Äkki lauladi kõvasti kostub, kuidagi kajab. No võibolla saab panna üle interneti nagu Kennedy, et lähed siis sõidad sinna. Aga Joller ei luba midagi. Jollerile ei ütle, sa võtad salaja rongipileti, sõidad sinna Häädemeeste taha Aerukülla. Ja siis tuleb läpaka ilusti lahti, on nii, kus mul see ooperi link on siin YouTube'is, nii, ja vaatad seal ooperit. Salaja. Ja isegi, ma arvan, et parem kui Berliinis, sest värske õhk. Ja lähemal kui kodule. Ja sa võid niimoodi panna, et sa, sul silma ees on see ooper, eks ole kõik, aga taga on meri. No Berliinis ei ole sellist varianti, ooperit vaatad, merd ei ole, metsa ei ole. See peab lavakujunduse peale, siis mingi lendav hollandane. Et selles mõttes nagu need tehti hea mõte, et ei tulnud mõttest suuremat välja, muudki ehitavad see raudteed ei kusagil edasi ja siis... Nii et tasub investeerida ja jätkata seda projekti? Ei tasu, just vastu. Üldse ei tasu. Ainult keegi ei ole seda siiamaani välja öelnud, et see pull tuleks ära lõpetada. Et nüüd siis Rain Epler tegi eelnõu ja tuli sellega riigi kokku, et lõpetame ära ometi selle jama. Et hämmastav, et mõnikord kuuleb nagu selge mõistuse häält. Ja me ju EKRE poolt tuli see. Aga kas selle peale ma imestan, et meie siis... Tuhandete Berliini ooperi fännklubi liikmed ei tulnud Toompeale siis meelt avaldama, et nad ei saa ju siis minna sinna kuidagi. Aga võib-olla nad ikka loodavad veel. Et ikkagi läheb nagu edasi. Need e-valijad, et panen selle e-hääle ära, no kuskile ta ju läheb. Kui ma juba ära selle olen laksu pannud, kuskile ta ikka läheb. Ja kus ega ta siis väga valesti ka minna ei saa, et ikka mõnele poliitikule siis läheb ju. Nii. Mõtle, kui läheks Purksi putkasse ja jääks sinna, siis oleks küll asja halvasti. Aga ikka mingisse parteisse ta kuskile läheb, kindlasti on liberaalsemad ja kommunistlikumad, aga Aga nüüd on vähemalt see eelnõu sisse antud ja... Ja et see ega ei teagi, mis sellest nüüd saab, aga loodame, et saab hästi.
võtsin mõned valimisuudised ka, et ega noh, valimised on nagu nad on, aga noh, enne valimisi alati üritatakse tuua ju neid nagu kompromiteerivaid uudiseid nagu konkurentide kohta. Ma vaatan, et näiteks EKRE kohta nagu ikka ei olegi veel nagu õieti tulnud. Kas ei ole mingi Prigožinit? See peaks nagu nüüd tulema või olema juba väljas. Aeg on nii kaugel, et ma ei tea, kas siis see, et Politico ei saa nüüd enam selle uue saidi raha, et siis ei tule sealt nagu seda põhja, mida edasi tõlkida. No nad ei saa palka ju. Nojah, see on edasi, et võib-olla nüüd võib-olla lahti ka lastuda, ei saa need, kes kibedavad kirjutajad. Sellega on jah halvasti. Meil oleks ammu olnud siis ju mingisugune tore lugu, kuidas, et EKRE-t ei tohi valida või midagi. Ei, selliseid lugusid on küll olnud, ma nägin ei no valimiskompass oli selline Tallinna kohta, vaata see ju igal pool on oma valimised, et Tallinnas ei tohi valida. Keskerakond EKRE-t ei tohi valida, mille peale siis inimesed kombetsi, kui te niimoodi ütlete, kindlasti valin, kui te seda ei taha küll, siis ma tean, keda valid. See oli nagu päris lõbus, et inimesed juba loevad lehte selle pilguga, kui nad nüüd selge, siis tuleb kõik vastupidi teha. Aga üks naljakas uudis siiski oli, ma ei usu, et see nüüd kuskil Politicost on läbi käinud, see tundub olevat selline algupärane toode, oli see, et septembris pandi aresti alla üks matemaatikaõpetaja. Matemaatikaõpetaja nimi oli Allar. Kas oli Statistikaametis see, kes... Ei olnud, see oli matemaatikaõpetaja Allar Reinhold Veelma, sellest kirjutati ajalehes. 62 aastat vana, Loo gümnaasiumi matemaatikaõpetaja, kõik kirjeldasid teda sellise nagu toreda, väärika ja teeneka õpetajana, aga väike viga küljes. Mis ta viga? Ei osas korrutada? Ei väike seksuaalne ahvatlemine tuli kuidagi välja. Ja enne valimis ja veel nii rumalalt tuli välja, et ei saanud teda maha ka võtta enam sealt nagu, nii et teda saab valida praegu. Ja saab edasi valida? Jah, number 103. Ma ei tea, kus maal siis... Sa pead varem siis arvustama seal. Jõelähtme vallas. No aga ta on sots või? Ja kas ta enam on, ma ei tea, aga ta oli sots. Võib-olla ta on nüüd siis ei ole võib-olla imestada. Välja arvatud. Igal juhul seal Jõelähtme kandis iga pedofiil saab endale sobiva kandidaadi valida, sest ega kohtu otsust pole tulnud 100%, me ei saa lubada, et ta nüüd ikka ahvatles nii nagu leht kirjutab. Võib-olla seal mingi viga on tehtud. Ootame ära, aga võt selline lugu siis sotsidega, et selles mõttes me saame... Ma ei kujuta ette, kuidas matemaatikaõpetaja saab lapsi ahistada. No ka ei oska, ma tõesti... Mind ahistati kogu aeg nende numbrite ja arvudega. Aga sind ei ahvatletud, see oli ahistamine, see on tühi asi. Teil hakata siin ruutjuurega ahvatlema vaikselt ja tangensiga. Siinius või millest me räägime. Ega see matemaatika asi ongi sökke, kui ei ole selgeks saanud. Eks ta suhtus võib-olla loominguliselt oma varialasse. Seal kuidagi see asi käis, et selline piinlik lugu oli. Ja sotsidel üldse nagu praegu ei ole vedanud. See uudiseid tuleb, ega need uudised suureks ei lähe. Aga siit imelikud on. Ma arvan, et sotside valijale meeldib. Meie sotsid teevad ikka seda sotsi asja. Väga hea. Aga teine uudis oli see siis Lauri Läänemetsa kohta. Mäletad, mis Läänemetsal oli? Mingisugune rahaline asi, et ta olevat just nagu mingile... Puhtale käden. Ja maksis sulas umbes. Ja mingi maksuametiga jääma. Mis seal ikka, see paar miljonit või olid olnud? Tuhanded olid vast ikka. Miljoneid ei olnud. No ühele inimesele, kes tegi tal kirjatööd, maksis siis sulas, ma ei tea, toimetamistööd või mis seal olid. Aga kus ta sai selle raha siis? Seda ei teagi, ei täpselt. Ühed ütlevad, võttis kuluhüvitise, aga me ei saa tõestada, et ta just selle hüvitise rahaga võib-olla ta võttis. Tal oli mitu porki, see oli kuluhüvitis, ta oli säästud. Ma ei tea, vana kombainer siis oli jäänud. Aga muidugi see näitab siis seda, et ega ta ise siis ei ole eriti kirjamees ka või, et keegi teine tegi tal neid lugusid. Mingi kõnesid ja asju, et võib-olla just niimoodi, et ta on nii kõva kirjamees, et ta ise ei suuda nagu üle lugeda ega neid postitada kuskil, et sellega postitamise ajaga ta kirjutab ju 2 uut lugu. Et oli vaja sellist sekretäri, kes nagu Dostojevski, et dikteerib ta ise ja romaani ei jõua lihtsalt nii kiiresti kirjutades, võetakse isegi stenografist, kes siis tulistab selle romaani, kiire on, sest tähtaeg kukub, romaan peab valmis olla, muidu ei tule raha, on ja arvel ei saa kasiinosse. Sa rääkisid nüüd kellest? Dostojevskist, temal oli vaja kohe kasiinosse minna, mingid võlad ära maksta. Aga kas Dostojevski ka andis siis puhtalt raha või tal ei olnud mingid jama selle ja maksuametiga? Siis oli ikka vist käis käest kätte. Käest kätte käis tol lahel, jah.
aga siis oli suht normaalne. Need Vene rublad, need on nii suured ja see. Ja seal ütleme, see on numbrid, suured numbrid. Nii see on olnud, et igal juhul Läänemetsal jah, oli nagu korraks nagu tekkis probleem, aga ei ole näha, et mingid kohtuasja oleks seal algatatud. Mina küll ei ole kuulnud. Ei ole, mis on sotside värk. Jah, seal juba üks sots on meil kohta laitab küll. Lähed seal eeluurimisel kaplema. Kõiki ka ei saa ju kinni panna, mis valija siis teeb. Ja ega siis nii väga mingisuguseid, ma ei tea, kas sul on mingi tapvaid uudiseid silma jäänud, kuidas poliitikud on sikku teinud enne valimisi? Sikku on tehtud, aga vaata, september on juba nii kaugele ka jäänud, et ei mäletagi. Meil panime siin ka hooga edasi, et juba poolde oktoobrisse, et mis ta siin ikka on, eks me peame vaatama nüüd jälle, mis siin valimistel saab ja pärast novembrikuus jälle tagasi tulema. Jah, ega siis ei ole midagi, kui tuleme siis oma selle saate põhiuudisega välja ja see on nüüd küll, peab ütlema, see õige Eesti uudis ja kultuuri uudis, nii et lausa nagu vägev uudis ja tuleb mitte mingist suvalisest galeriist, teatrist või kunstisaalist, see tuleb Eesti Rahva Muuseumist, ERMist ja ei ole ka seal veel mingi lihtsalt vitriini nurgas mingisugune pastel, vaid kannel. Hullem veel, see oli avapidu, sellest on palju kirjutatud, palju räägitud ja mitte sellepärast, et oleks nüüd päris tore pidu olnud, vaid vastupidi, et oli mingisugune jõledus. Sa mäletad seda? Ma olen kuulnud ja mul käisid tuttavad sellel üritusel ja nad läksid ka vaatama nagu, et tuleb midagi sellist rahvuslikku, traditsioonilist, toredat ajaloo õnguga spektaaklit kandle ja pastadega. Või vähemalt selle särgiga fosforiit, ei tänane, seda ka ei olnud võetud kapist välja, hoopis võeti mingid kunsttissid ja pandi need ette ja kukuti oigama keset lava ja mul need tuttavad, kes käisid, ütlesid, et Tartu linnapea ise oli ka seal ja nii kui ta nägi neid kunstisse, siis ta vaikselt hiilis ka välja, et paljud inimesed olid ikkagi ära läinud sealt. Aga no siin hakati kohe õigustama, et nii see kultuur käibki, see ei ole ju mingi, meil ei ole vaja tolmu koguda mingisugustele vanadele savikannudele, et siin on. Direktor kuidagi õigustas siis, mis seal lava peal siis toimus, seal ma ei tea, kas masturbeeriti või etendati masturbatsiooni, seal oli mingi suguakti ja vägistamise selliseid nagu lavastuslikke kujutamisi, mingite näopeksu. Mingid kiimalised ja vägivaldsed episoodid oli siis see, mida seal ette kanti, see pidi olema vist nagu muusika ka. Mina nägin kuskil kas kroonika klipis, kus mingid isikud, naisisikud, ühel vist olid meisteriided, selles olid lava peal selili jalad arkis ja usinasti uhasid nagu arude vahel viiuldada mingite pulkadega. Et selline jäi mulle silma, ma enam edasi ei vaadanud, sest nagu pastla huvi kadus nagu küllalt kiiresti. Ei, seal oli päris natuke meenutus, kas seda, mis siin uue aasta ööl oli ju ka mingit pornoetendust, mis asi see oli? See oli transvestiitide see Maadam Vaariku kabaree või midagi sellist. No seal mõnitati konkreetselt ju sünnitavaid naisi, aga praegu alles siis tehti enne sünnitust neid akte, mis siis tuleb. Neid siis jäljendati, ropendati ja see kõik veel leidis siis õigustust. Publikule löödi templeid otsa ette, ma nägin pilti, kus suguhaige ja libu oli templi peal, oli midagi oli veel, aga see oli võimalik. Mõnitati ühesõnaga publikut ja need kiirlesid, no mis ta teed? Nagu kui sa juba lähed sellisele etendusele, siis minu mõelest väike mõnitus on asjakohane. Et ei ole vaja minna, pole vaja siukse kahtlasse kohta üldse minna. Nii et muuseumisse, kellel veel muuseumisse mineku isu on, siis see kadus ka ära. Seal ju Objektiiv tuletas hea sõnaga meelde, et see sama, nüüd on uus direktor seal, aga neid direktorid on seal olnud nagu. Üks on president juba eelmine direktor. Võib-olla küll, jah. Mis on ka kirjuid koeri on neid seal olnud ja seal oli kunagi mingi Neitsi Maaria jalaga tagumise nagu selline, ma ei oska öelda, mis ta oli, mingi aparatuur. Ja selle peksid, seda lõid jalaga ja siis see lendas nagu justkui kildudeks, interaktiivne see lööver. No ühesõnaga oleme jõudnud nii kaugele, et meie rahvuskultuuri raha eest, rahvuskultuuri pühas paigas ja 9 miljoni eest aastas etendatakse harrastuslikku pornograafiat, sest profipornograafia see kindlasti olnud selle vähese järgi, mis ma seal kroonikas nägin. Ma ei tea, kuidas need inimesed hindasid, kas oli kvaliteet porno või mitte, minu eest oli tarbijakaitse küsimus puhtalt.
no jaa, aga meie kunstikriitikud, noh, neid ei saa ka usaldada, et kui nemad nüüd midagi ütlevad, et jälle siin me peame vastupidiselt mõtlema, kui nad kiidavad järelikult. Jaa, seal kunstikriitikud on tänapäeval ka ikkagi, noh, isegi mõnel hetkel. Sumfis. Ühed on Sumfis, aga teised vastu, ma lugesin mingi Delfi või Päevalehe kriitik võttis ette kellegi feministliku kunstniku ja nimetas tema loomingut siis harrastuspornoks. Aha, et, siis on ikkagi jah. See tundub olevat nagu läbiv joon see harrastusporno, et noh, kelle selle nüüd vaja on, et kes tahab seda profipornot, see leiab seda võrgust või ma ei tea, spetsialiseeritud kauplustest, täiskasvanutele mõeldud teenuseid on igasuguseid. Aga siiamaani ikkagi see, noh, ERM nüüd ei ole päris nagu see koht. Jah, et päris see koht ei ole. No aga kellele seda neid vanu lusikaid ikka vaja näidata? No kui ei ole kellelegi vaja, siis pannakse see asutus kinni. Jah, ehitagu täis selle korterid. Aga ei ole niimoodi, et noh, see nüüd, noh, pastel ei rahulda porno vajadust. Ei saagi rahuldada, ei ole selleks mõeldud. See vanasti tehti selleks, et panda jalga, siis muuseasse pandi selleks, et inimesed teaksid, kuidas vanasti elati, mis king ei olnud, pandi pastlad. Huvitav, eks ole, selline nägi välja. Olen lugenud, väga hea. Jah, see on umbes sama, et sa oled sussibaari, aga selle pakutakse hoopis mingisuguse teise rahvuse rooga. Või pornot. Lihtsalt, no, sa parem... nagu lähed eeldusega, et sa saad seda, aga sulle antakse muud ilma hoiatused. Ja see ei ole kvaliteetne. Ja see on ikkagi tarbijakaitse teema. Minu mõist ka, just, et tarbija sai nüüd heleda litri ja maksumaksjad peteti natukene. Aga midagi uut see ei ole, see on jah kaunis levinud, see oli väga hea paralleel see ERR-i aastavahetuse palagan, mida siis paljud inimesed, kes telekat vaatavad, pidid üle elama, mina õnneks ei vaata. Ja pean tunnistama, et noh, ERM-is ka nii väga tihti ei käi, eriti ei kipu ERM-i peole. Jah, mingu Berliini ooperit vaatama, sinna Äädemeeste metsada. No üldse mingu ükskõik kuhu, aga mitte sinna, kuhu riik on investeerinud kultuuriraha. Need kohad ei ole usaldusväärsed, seal no päev jälle keegi jälle tarki hakkab viildama, nii et hirmus vaadata. Et loodame, et siis nüüd võib-olla siiski see kunstiasutus seal, muuseum ja tema direktor leiavad endast seda meelekindlust, et seda pornograafilist joont jätkata. Võib-olla mitte, eks me näe, kuidas läheb. Et mina ootan huviga järgmist hooaega ja selle avapidu. Kohale küll ei lähe, aga järgmisel päeval avan kroonika ja vaatan, mida näidatakse, mis siis seekord kultuuriinimestel pähe tuli. Aga mulle tundub, et ega seal pähe tuleb alati üks ja sama asi. Ei ole, ja see on midagi oota, sest noh, ega seal on sümboole, seal kõrval on ju kohe see tagurpidi maja, et kogu see asi ongi tagurpidi aetud, eks see peab näitama teatud vihjena, et kui sa oled sinna, ootad seda, saad hoopis midagi muud, et see on nagu sissivaatus kohe sellele, mida võib sealt tulla. Nii et meil ei ole, no me ei saa uskuda kedagi, jube palju valetatakse. Jubedalt valetavad. Aga selle positiivse noodiga me võime ka, et noh, vähemasti valetavad, midagigi teevad. Et noh, see oleks ka piinlik, kui lähed avapeole, keegi ütle midagi ei toimu, kõik vahivad seal lihtsalt piinlikult nurgas, keerutavad pöidl. Noh, et see on ikka, noh, see on juba, nad üritasid. No välja küll ei tulnud, aga nad üritasid. Ja seda tuleb kiita. Jah, et selleks korraks on meil kõik või on veel kõik. Enam rohkem nii hulle perversus ei õnnestunud kuskilt välja võtta. Jah, nii et head järgmist korda. Kohtumiseni.